faire dans les deux langues, soit en shikomori et en shifarantsa. Mais avant d'inviter le président de la République, comme d'habitude, j'inviterai le conseiller Abdallah Yahya à venir lire quelques versets du Coran pour pouvoir entamer cette manifestation. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما ويهديك وكان الله عليما حكيما. الله أكبر. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mesdames et messieurs, amis et frères de la presse ici présente, je vous remercie pour votre présence ici parmi nous. Et je voudrais saisir cette occasion pour vous souhaiter une bonne année 2024. Et je formule mes vœux de bonne santé et de bonheur pour vous toutes et tous, ainsi que vos familles respectives, ainsi que mes souhaits de réussite dans la noble et difficile profession que vous exercez. Et j'ai encore une pensée pour vos frères et amis de l'étranger, avec ce qu'ils subissent dans tout le monde entier, et surtout à Gaza, par le suicide que l'État d'Israël est en train de faire. Cet échange nous permet ainsi de mieux appréhender les conditions dans lesquelles vous exercez votre profession, les droits qui sont les vôtres en tant que journaliste et qui ne sont pas dissociables de vos devoirs et doivent être protégés. Et j'ai toujours considéré que la meilleure protection du journalisme, c'est le professionnalisme, la déontologie, la rigueur, loin des caricatures et de l'amateurisme qui se développent avec l'expansion du numérique et la multiplication des fake news. Vous avez ainsi une grande responsabilité, non seulement dans la diffusion de l'information, mais aussi dans la construction des opinions, notamment celles des jeunes. La loi portant code de l'information que j'ai promulguée depuis 2018 reste en vigueur. Elle garantit à l'information et à la liberté de la communication et insiste surtout sur le respect de la dignité de la personne humaine, de la vie privée, de la liberté, de la propriété d'autrui, par la protection, bien sûr, de l'enfance, de l'adolescence, par la protection et la sécurité de l'unité nationale et l'intégrité territoriale de notre pays. Le Conseil national de la presse et de l'audiovisuel est en place. Il est chargé de réguler et développer la presse et la communication audiovisuelle, veiller à la liberté d'expression et d'information et à l'instauration d'un paysage médiatique diversifié et pluraliste. Toutefois, c'est votre engagement, votre professionnalisme, le respect de la déontologie et votre capacité à être à la hauteur des défis technologiques, numériques, qui constituent les meilleures garanties pour votre profession. Mesdames et messieurs, la paix, la sécurité et la stabilité sont les conditions sine qua non du développement social et économique. Notre pays jouit d'une stabilité depuis plus d'une vingtaine d'années. Les alternances démocratiques et pacifiques au sommet de l'État sont devenues la norme. Toutefois, nous devons, dans l'information que nous véhiculons, la communication que nous faisons et surtout le discours politique que nous tenons, rester vigilants, car cette stabilité demeure bien sûr fragile. Et c'est pourquoi je vous demande, dans le cadre de l'exercice de votre profession, à contribuer autant que faire se peut à leur promotion à travers vos médias. Et c'est pour moi un réel plaisir, à l'occasion de l'avènement de cette année 2024 et de la tenue traditionnelle de cette conférence, pour vous présenter ainsi qu'à vos familles encore, comme je viens de le dire, mes vœux de bonheur, de santé. Vous dire que l'année 2024 est, comme vous le savez, pour nous tous, une année particulière, dans la mesure où elle démarre et marquée par deux événements majeurs, à savoir la campagne électorale des élections présidentielles des gouverneurs et l'approche de la fin du mandat de la présidence comorienne de l'Union africaine. Et permettez-moi alors de vous faire un petit bilan succinct des deux mandats qui s'achèvent en rappelant les réalisations que nous avons obtenues ensemble. Je commencerai par souligner que nous avons, à travers la présidence comorienne, assuré plus de visibilité à notre pays et prouvé, si besoin était, les compétences et l'efficacité de ses ressources humaines. Mais l'un des acquis historiques de cette présidence reste sans nul doute l'intégration de notre continent au sein du G20, devenu maintenant G21, ce qui permettra de porter plus haut la voix de notre continent. Avancer la mise en place de la zone de libre-échange continentale africaine, levier incontestable de développement pour le continent dans son ensemble, en obtenant la ratification de ce traité par les pays qui n'en ont pas encore fait. Tout au long de cette présidence de l'Union africaine, j'ai initié des pourparlers pour favoriser le dialogue afin de ramener la paix dans les pays africains qui connaissent des conflits divers, mais aussi pour essayer, avec certains de mes pairs africains, de ramener autour d'une table l'Ukraine et la Russie afin de mettre fin à la guerre qui les oppose et qui impacte l'économie mondiale. Nous avons aussi fait entendre la voix de l'Union africaine sur la situation au Proche-Orient, en condamnant avec la plus grande fermeté les attaques meurtrières perpétrées par Israël contre le peuple frère de la Palestine. Au niveau national, grâce à nos efforts d'assainissement des finances du pays, l'Union des Comores a été classée en 2019 par les institutions de Bretton Woods, pays à revenu intermédiaire, un classement qui va favoriser bien sûr les investissements et relancer la croissance économique. J'ai mis en place les instruments pour favoriser l'accès au crédit des jeunes porteurs de projets, des entrepreneurs du secteur privé, par la mise en place d'un fonds de garantie à travers la création en 2024 d'un institut de fonds de garantie. J'ai mis en place également le crédit bail pour faciliter l'acquisition d'équipements et de matériel d'investissement pour les entreprises et nous encourageons l'initiative d'inclure dans le système bancaire national tous les Comoriens vivant aux Comores comme ceux résidant à l'étranger. Par ailleurs, après une année de forte inflation en 2022, nous avons pris toutes les mesures nécessaires pour renverser la tendance, ce qui a permis de faire baisser cette inflation depuis juillet 2023 et de nourrir l'espoir de la voir retrouver son niveau normal au cours de cette année 2024. Nous avons en outre parachevé un programme négocié avec le FMI et conclu un accord quadriennal au titre de la facilité élargie de crédit appelée FEC de 32,4 millions de dollars de DTS, soit environ 43 millions de dollars. S'agissant des infrastructures, comme vous l'avez constaté, nous avons réhabilité et construit plus de 750 kilomètres de routes à travers les îles. Concernant la santé, nous sommes en train de finaliser la construction du centre hospitalier El Maarouf et nous avons ouvert un centre d'imagerie médicale moderne et un pôle mère-enfant dans ce même centre hospitalier universitaire. Nous allons, dans le même contexte, procéder prochainement à l'ouverture d'une faculté de médecine à l'Université Comores, ce qui permettra d'améliorer notre système de santé. Pour ce qui est du domaine de l'énergie, nous avons mis en place de nombreux parcs solaires sur le territoire et nous comptons les renforcer, notamment dans le cadre d'un mix énergétique, l'éolienne, l'hydraulique et le photovoltaïque. Concernant le tourisme, nous avons, avec nos partenaires étrangers, relancé la construction de l'hôtel Galawa tout en réhabilitant l'existant. Malgré la conjoncture financière que connaît le pays, nous avons maintenu le rythme de la régularité des salaires et dégagé des lignes budgétaires pour financer sur fonds propres de nombreux projets d'infrastructures. Concernant la résilience climatique, 162 hectares de récifs coralliens sont protégés et 43% des exploitants agricoles ont adopté des techniques adaptées au changement climatique depuis 2020. Nous avons, dans le même cadre, classé l'île de Mohéli en réserve de biosphère du fait de son importance écologique. Nous avons également toujours plaidé en faveur des États insulaires en développement, mais aussi en faveur de la promotion de l'économie bleue, qui est un réel levier de développement pour notre pays. Concernant l'éducation, nous venons de célébrer les 20 ans de l'Université des Comores avec bientôt 14 000 étudiants inscrits. Nous comptons renforcer cette université en y incluant une filière doctorale. Par ailleurs, les États généraux vont se tenir de l'enseignement, de l'éducation nationale, pour identifier les manquements de cette université et leur trouver des solutions pérennes. En attendant, les écoles professionnelles sont ouvertes et des formations techniques seront dispensées pour répondre au marché de l'emploi de nos jeunes. Dans le domaine de la justice, le Haut Conseil de la magistrature a été mis en place pour garantir l'indépendance et la probité de la justice. Et 20 magistrats, 20 greffiers ont été recrutés pour renforcer notre système judiciaire. J'ai promulgué deux lois qui constituent le dispositif de la lutte contre la corruption dans notre pays. La loi relative à la prévention et à la lutte contre la corruption et la loi qui consacre la chambre anticorruption au sein de la section de la Cour des comptes de la Cour suprême. Pour ce qui est du numérique, que nous considérons comme un levier de développement, nous avons créé l'Agence nationale du numérique, un portefeuille ministériel et affilié à l'économie numérique. La mise en place du mobile banking et les plateformes des gouvernements confirment la place centrale qu'occupe le numérique dans notre vie quotidienne. Toutefois, nous reconnaissons que ce secteur à forte croissance, qui offre de nombreuses opportunités d'emploi nouveaux et encore inexploités dans notre pays, notamment à cause d'un déficit infrastructurel, mais aussi un déficit de formation. Ainsi, je compte mettre en œuvre un système de gouvernance électronique en augmentant à l'horizon 2030 le taux de pénétration d'Internet, l'indice d'accès numérique et le taux de transfert de données pour réduire le niveau de la fracture numérique. S'agissant du secteur privé, j'ai instauré, comme vous le savez, le dialogue public-privé pour créer un climat des affaires favorable et renforcer la contribution de ce secteur à la croissance économique de notre pays. S'agissant de la paix et de la stabilité dans le pays, nous avons mis en place une coordination du dialogue national intercomorien pour renforcer la cohésion sociale et la promotion d'une démocratie au service de notre peuple. Je n'ai de cesse de lancer un appel au renforcement de la paix, de la stabilité dans notre pays, surtout en cette période électorale où les tensions sont malheureusement souvent vives. S'agissant de la gouvernance politique et diplomatique, nous avons mis en place une équipe au ministère des Affaires étrangères pour suivre le dossier relatif à l'île comorienne de Mayotte, tout en favorisant le dialogue avec la France pour trouver une solution définitive aux différends qui nous opposent. Nous avons aussi accueilli des événements importants au cours de cette année 2023, et notamment sur l'économie bleue et la masculinité positive. Nous avons en outre fait le plaidoyer en faveur de l'accélération de la mise en place de la ZLECAf et de la réforme de l'agriculture financière mondiale, ainsi que des investissements verts, et j'attends poursuivre ces efforts pour faire de la diplomatie économique également un levier de croissance de notre pays. Ainsi, je mets fin à mon discours. Maintenant, je me tourne pour vous, pour attendre vos questions par rapport à ces questions ou aux problèmes que j'ai tous soulevés. Encore une fois, merci beaucoup. Merci, Monsieur le Président de la République. À présent, chers amis journalistes, je vais déplacer un peu vos, pour pouvoir entamer la séance de questions-réponses. Comme à l'accoutumée, nous prendrons une série de trois questions. Une série. Plusieurs séries, mais une série de trois. Une série. Une série de trois questions. Une série de trois questions. Samir. Samir. Faiza pour AFP, c'est bien ça ? Ok. Faiza Soumsoune. Ibrahim Moussa. Troisième question. Ok, d'accord. Commençons par Faiza. Alors, bonjour. J'aurais trois questions à vous poser, Monsieur le Président. Nous avons vu quand Alou Antoine, du 27 décembre, c'est sous les secondes, de la part du délégué à la Défense, que les élections seront sécurisées par la police et la gendarmerie. Je voulais savoir si c'était toujours le cas parce que d'autres informations font état de la sécurisation des élections par la force comorienne de la défense, qui est la composante militaire de l'armée. Merci. La deuxième question, c'est, depuis quelques jours là, on voit que certains, vous, à Shezani, ou vos équipes de campagne se font chasser de certaines localités. Est-ce que vous ressentez de l'inquiétude par rapport à cela ? Et enfin, c'est une question d'ordre social, hein. Ça fait 7 mois ou 8 mois que la campagne de la vanille a été ouverte, et jusqu'à présent, il n'y a pas de prix. Donc, je voulais savoir ce que pensait le gouvernement par rapport à la vanille. La vanille, la vanille. La vanille, d'accord. Merci. Si, Mahmoud. Oui, Monsieur le Président, ze nyitsaguzi zidungu nga zindji ya ndziani, ikampani ibulwa, udjo ndo ukaya ngapvo janibu za kisiasa wadjitamka, au madhwamana wa Komori wadjitamka yaka kwatsona maslaha ze nyitsaguzi zinu. Watsuhandza zizilwa. Kunu ngarambao ya ukaya c'est un mouvement antidémocratique. Unu wakati wa lazimu wa Komori wanike nafasi wamtsagueni ni makandida mwaisa mwadjibenu. Anzima hindri ni ye sirikali yahaho waitia ndziani par rapport yahe acte ikao ngarionao ukaya ngiyo anticonstitutionnel, ya udjusa mouvement apvaha ipare wa Komori watube ho pare. Anzima hindri ni ye sirikali idjo renga ho usiku wa maudu tarehi 9. Tsikahandza upve nuwe wadjau, hauka ngapvo marongo mendji yaliyo harumwa le suala lahe lapitali El Maarouf. Wa Komori, hama nde namna ye sirikali yadjitamka, yamba zila recettes, zila fonds propres. Sha ezizunguliyao uka e daula idjitia rahani. Tsikahandza uke mbenufu wa Komori wadjuwe dossier inu ndrondrondro ha ubenufu. Watsina ulatsa suala ya raru, upande wahe mbwana ya diplomasi waiwana en tant que président de l'Union africaine, pvanu rizambao uhusu ye Conseil de sécurité yahe Nations Unies, uka leo e Afrika hushindi huwanisa hata hindji harumwa le tengo la Conseil de sécurité. Tsikahandza upvenuwe tsena avec des éclaircissements uhusu ye dossier. Marahaba. Ok, vous me permettrez, en fait, j'avais dit une série de trois questions au lieu de trois journalistes, et là, on a six questions. Donc, du coup, on peut commencer par répondre à ces six questions avant de poursuivre. Merci. Asha, wana. Marahaba mendji, masuala muhimu halisi. Apvo ela handani de sécurité et de. Djana sheli zonga ukana baraka wa Komori. Yo tsi juzi sa djana. Wakavoti pvanu, wakausaha majeshi wavote wendja wesi. Yo risi ono shaka lidjambiwa. Amwenda pvondze watsaha majeshi wa Tanzania, wakanda wadje wasécurisé. Leo inu namba ka emajeshi hatru wa sécurisé. Ala kulli hal. Tsikafikiri ka wa Komori kwadjo kama fier. Uka djana rikaenda ritsahe wandru wadje wafanye sécurité, leo ngarifanye sécurité. Zifanya ndani, zifanya kabla mbili. Leo wadja wadjo mwe wakoze suala Mahamadi le djawabu ya mbaba. Wanu wate batala harumwa ze voti. Wadja wate suala iyo. Kakwatronga majeshi. Ngapvo e sécurité ze voti ke kufanya ni ndo. Na mwono 2019, kangapvo wandru wenda harumwa ze fiefs zahao, wenda wakaukase les urnes. Nde kapvatsi wandru wafanya sécurité tuka ifanya. Sha rishiliana, na niwambao cadre de concertation. Kamwambao majeshi yaende wanu ni ma militaire, kwana ukaya harumwa ze bureau, wadjo uka bavuni. Ngwadjale watsiparwa, wena katwadjo parwa, waka kwenye mzali. Sha le we ma police, le ma gendarme, kwana ukana bunduki, kwadjo uka à l'intérieur, kwatsi obligé uke harumwa bureau iyo, sha kwadjo kula kuruni pvala, en espérant. Haufikiri, hauomba Mungu kaya, owandru walo pvala wafanya ze voti, rwahe ma candidat opposition, rwahe pouvoir kwadjo shiliana, ze ndrongoo zipvire ndro, pvatsikena haja ukangwa parwa. Sha, na mwangalia harumwa dunia kamili, haini ukati pvalo voti mahalani kotsoka sécurité. Eke sécurité kifanywa ne jeshi sha ngapvo wandru, wakwenda wafanyiwa information spécifique. Onura hata kawasuli yapvo. Leo hoto swarifu majeshi, ne police, ne gendarme, ketina, kadha kadha nge ma jeunes nde wa formé, wadja waketi na katiba udjo ka vote. Ngapvo kwadjo lipvwa hini, kotso data ka vote wadja lipvwa. Yo tsi ndrongoo idjo ki. Wadjo pvale wo na mke makini rishiliana, amwe cadre de concertation, ka unwambao ma militaire, kwana ukaya harumwa ze bureau, kwana ukola kuruni, wadjo uka mahala waketi walindwa, she ma gendarme ne ma police kwadjo uka yapvo, wasaidie la sécurisation ya heze voti, en tout cas, lazima kama wandru wake voti, zisécurisé waka risomwa. Rone zadjiri, wandru mza baba, watwandza ndarumwa ze voti, no mndru atsoka ntso hao, sha ngwandzo djwa menye, kamwe kwa wanike nafasi. Ezadjiri Shezani, na mahala mendji, uzamba ndo, tsende utsidungwa tsirwa u, so kweli. Aba kumbe sikuta benda. Donc, tsirwa u, ora swali djumwa, hatu katraka uswali djumwa, ndja shida hata ratso soma raswalisa, hele tula karola wana tutoa. Rohari ndo dauni bala ndo bachai, halafu rishi ya tabaka, aritsende, rende tamani, na rende za. Aba hakomori waona. Ritsenda ba mambalo fayile bundjilio hilo, watoto wadja nuso vuriza bo yao, e ma gendarme wavuriza la gaz lacrymogène, idjamba une dictature. Donc, rasi karidja fanya. Rende za tumbaji, alhamdulillah, iho rengwa ngo, izo ziri hundru, nda hali hamba, wandru wahatolo wao, ha, wa mahalani. Sha upande wa mfikiri ukaya leo inu, wandru ma, twambila nantsi, wandru wa dini, ngwadjonga dhwamana, izo nzamba upvanu, hambapvi, luka haini mndru udjo fanya acte izo ndiyo, udjo hundra hukuma ya mlazi. Iyo dhwamana hangu, upande utsina uredjei dunguni hata. Wengine wambi ototo, wa manipula wendo fanya zindrongo izo. Pvala ngapvo mndru amba responsable, na mndru amba coupable. Leo uka upva mndru enda pvwe mndru shehitswa, pvo responsable, kodjo fungwa. Sha wa mpva mndru shehitswa, mahala pvalo, peine de mort kodjo pvulwa shehitswa we. Ngele mndru atsidja hadala kaenda fanye, babo nde coupable, ola huruma nge responsable. Enge muna djalo tutowa ishiye djora mbao. Kawatsikiri wa hadara, ba haini mndru djo fanya no itso ndiyo, ngudjo lipvwa. Ngudjo lipvwa ka ilazimu alipvwa zo afanya, ike mfano, harumwa batu ka zila zo kazirengwa. Zahela pvani, zo kweli, anga bo contexte international très difficile, marali pia. Donc, rizamba nkoseri hadisi kado zindji, maudu siku ariko wonana, ndami na waziri na wandru wahe lavani, ma privé, djeri ke ntsi rifanyisha harumwa shawiri, harumwa question ya lavani, auka lavani atsongo shanga sha nsa wa délégation. Lotso he yalisi, ya isi, kongezo nguda zenshi pia, sha ngarifikiri kama uru ngarishida shawiri, omweri wa fixe, ila lavani walo niyo itsimenye auka leo inu, ila wakaniwa mwaha djana, esa, ila wila wasaidia. Riwasaidia. Sha ba question ke djipoza harumwa ya unu mwaha. Na we question ndziro, na unu alime lavani. Yalime lavani po uduka ibeshano. Engu mbesho haki lo aralinga. Ye ula irenga ba uduka iprépare, engu prépare djalibe hili. Ye ula uduka irenga ibahi, engu uduka uliba djaliba hili, ali, yabahi zalibe hili. Ni mana korishina kamaudu, la mara hunde prépare kaze lavani, ili washinde waendelee, eka ngapvo ndrongoo zadjiri harumwa dunia na ba fluctuation, sila ula ndo shinda dja adapter harumwa ye swala. Ye swala pvili, yahusu ze voti. No wandru wandzo wamenye ze voti. Yapvo ndrongoo ngiyo nyangu, monsieur le journaliste, ya ukaya wa Komori, wa décider ukaya raisi ngandzo avote. Tsi ndami. Sema twe tsika msofanywa tsika na mahakuma madisha. Katudja dunge ndzia iyo. E wadjibu rilo nayo ndo ka ze voti zipvire ndo. Wakomori wahundre nafasi watsunguwe mndru waona uka ndo ushinda wendese. Yapvo ngizo harumwa propagande, enamna mtwelezwa Komori, wakubali, no wakati ze voti zidjofanyika. Make emndru ambo ze voti zifanyihe, apvo ngena hiyari mbili. Na bako ndani hahe, hau ya pashende zahe. Ende akane daula ha Komori ke Farantsa. Sha ze voti, Wakomori wabana zifanyiwa, wakati ufanyiwa. Ngwahepvendza nguvurana. Sha lazima zifanyiwe. Karitsi harumwa ufaume. Karitsi harumwa ufaume, ya karitsi fanye ze voti. Eka karidjafanya ze voti. Le 26 mai 2024 idja. Ngamdjo roha mdjo baki. Na. Ngamdjo roha, eka mdjo roha, ngamdjo fanya voti. Nge udjo kaudja renge ndo, udjo kaudja nuka pvatsi voti. Narufahamu. Narufahamu, ba ngamwonao, emabadiliho yafanywa anticonstitutionnel, harumwa ntsi, waritrendeya, warenge uhuru wahao, wakana demokrasi, wakaendelea, hapvaha idja ngamwona emabadiliho yao. Na ngatsongo hudja heze manipulation zifanywa no wandru wa siasa, watsuandza pvafanywa voti. Sha, pvanu ze voti, inu nde demokrasi, Wakomori ndo wa décider, ukaya lazima pvafanywa voti, iyo wadjibu yahatru sontsi pia ngwahepvendza, mi nde wa handani, sha iyo wadjibu yahatru sontsi. Leo inu, ndrongoo ya manifestation, na ndrongoo ya mabundjiliyo, ngapvo cadre juridique, législatif, ya ihantsi ze ndrongoo izo. Ina mndru dunge cadre législatif wafanya juridique, kapvatsi problème. E problème ndo kwanza ni yono ka, eka pvadjiri hila, kudjongezwa banga. Shina usidjo dunge cadre juridique au réglementaire, iyo kayina ukiri. Weke tsidjo handza, mwambiwa wanama wao, wandru wafanye zila bado kwa naziye. Ba iyo tsi faida yahao, tsi faida yahe ntsi. Amwonao mahalani, ziko udjiri ndrongoo hama ndizo, mi ndjaka pvanu. Nga mwana madjabanu, aka ministre de l'Intérieur yatowa arrêté, haziya ze manifestation eka kapvatsi voti. Ba ngutsidja ndja ibadi, tsamba hakana haki. Aka omahalani, eka wana mfanya manifestation pvala, ngwaminize nyumbani magari, wala ngwaona assurance. Za assurance ngwadjwali, no katwenda hata assurance kwa kiwali. Ngele omkomori ndo na magari ya hundziani, na bwemba duka ya haki. Yemo tsojo na baende hata mndru beto kamlika. Baketsi mshukuri aka, haka inspiré, ya ukartibuleze ndrongoo zinu. Sho wakati ngodjo udja radjo zibulia, sha hayina mndru, udjo renge dhwamana, uka ezidjo udjiri, eka uko watoto, endo wafanya manifestation, wabidi magari, wende udjo libale gari, wo wako watoto wende. Rahaka ndja usuli yapvo, sha mi ngamfikiri uka, ngamdjo wasuli yapvo, sha, eze voti pvo zahadja, ne mabundjiliyo, ne maandamano ngafanya, sha mndru ngutsaho autorisation, harumwa mairie, ngutsaho autorisation, harumwa préfecture, eka hundra autorisation ngodjo fanya. He cadre ya mila, eka udja hundra autorisation kutsifanye, ba unandza ufanya, ba udja tsohila, na buka tsoho kashawe. Upande wahe Maarufu, pvala, ila fonds propres. Sha pvo, nkera ni avoué. Kwa wakati nakafanya université, 2003, tsipara ema partenaire wahangu yatsuwambia. Emndru pia hani découragé. Katsifanye kadha, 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 kadha. Baka akaelezi fanya. Angenda yo shule ahundru afanya. Tsende tsiheze Ntsohole, kaza la kuda mwe Ntsohole. Tsilapvizwa hunu hata, sha alhamdulillah, université ifanyia. Apvaha ngasina 14 000 wana hatru walo université. Ndzuwani na Mwali université. Na Wakomori, wakautwa zila ndume zahe Ntsohole kwadjala hasara. Haka wana endo université, wana wahao. Hata apvaha yinu, ngapvo wana ro Bushini wadjo wasome hunu, ufahari wa hatru université. Bange kapvatsi madjitsu. Bange, tsidja tsuzifikiri ka ayi, epvala mana tsuka zila ndume harumwa le gashinji. Izo karivumu. Sha baada ripara mapesa, pvala patsa mndru kadja mba. Hauka karidjakana mapesa handisa ze hazi, rika obligé de rapare mapesa. Na baki amba PTDB. Ripara mapesa, na mbao bidi. Yao ya hanyu bwa Komori. Haka ripara, yile mndru kaulipva, mengena mdjifahari. Ka université ila ngaridja isaidiwa hata ripare mapesa yao, ngefanya hao, aye, El Maarouf, ngaromba mkamwa pvendze, premier trimestre ya 2024 pvanu, hau deuxième trimestre, ritsamiye. Na ninga mwambiyo mbwa Komori mtso uzidjuwa. Uka harumwa mwaha, Basi wa Komori wa dépensé 15 milliards de francs comoriens wafanye évacuation. 15 milliards. 15 milliards, yo mezi mingapvi ya salaire mzangu, mezi miraru, mezi mine. Hein? Ah, tsi mfuka, 15 milliards. Bale salaire yo hindri. Hein? Ah. Yo mezi mitsanu ya salaire. Wa Komori watowa wende watsahe unono pvondze. Ha usikitifu wenda ngwadjao harumwa kiesi. Hawasa mndru ngudjo mwade hanena mlaroha. Akawa mndru ko wayi. Eka uro handa harumwa ntsi, wende wafanye unono. Kutsudjuwa urongowe lugha yahe ntsi ila. Upara mndru adje bala adja utraduise, yadja uhadaye. Ya traduise za dhahabu yarenge mapesa yake kanda. Ngono ngwendjo roha usikitifu kwatsuredjeyi na unono. Makena mke makini, ka universitaire lafanya, ya réussisse hata pvaha, wana wasoma uyapvo, wahundru hazi pvanu, wende pvondze wahundru hazi, wende pvondze wasome wa réussisse, yapvo le maarufu yahatru, yendjo hendelea kangwa pvendze. Eba nge, garde ufanya, ripare mapesa yao, apvaha ze finition, kapvatsi wataba zuisa, ribaki mbwa équipement, garde utsahe mapesa, ufanya équipement, ngeri tsaho wandru wa ugérer université. Upande uwe za risoma harumwa el maarufu. Eza risoma harumwa université. Wakati raka uyandisa, ngarida hundra msaada pvondze, tsi mapesa, tsi matériel, tsi wanadamu. She mapesa hatru, hata wana wahatru wa Komori ndo wasoma université, hata idje hundra hapvaha hayi. Baike ndo kafanya partenariat, au kala masome, basi leo inu el maarufu katsoibuwa, ngasi ne madoktera wa Komori, wadjoshinda waendese mbwa ipvendza, ngaritsotsaha msaada, ili ye mapesa, ridjoka uyatsahao, yatsike mapesa bure, katsika dhani mrasule nikana mke ma fier. Ah, na mke ma fier. Hako katsira kaze ntsohole, rafanya université. Mimi nakatale, nakandza na ndeno mba, oh, nyamba clairvoyance, clarté, transparence. Sha tsiro hao wadja mndru pvanu hakaza, rali 20, rali 10 ngaya paro zama. Kapvadja pvanu ngo. Ah, ika 250, rifanya 300 mndru mayo hata, mndru ndo shiloli, nihulize mna kilo université yapvo. Ah. Wadja mndru pvanu wadja yeza 300, 400, 400, komna pvanu ngo. Sha be sida bwana hamba. Sha bila, mwanambe, tsina subuti na benda. Ah, wenge, zo kweli, enge tsina tsika za rali 10 harumwa le gashi, yadja djo dala pare mapesa pvondze. Sha na mke makini, mke ma fier, kaya ila ngefanyao ha mapesa hanyu, upande uwo kapvatsi hata ma problème, upande wahe G20, le Conseil Sécurité, donc G20, ridjia. Ah, baada zile efforts zandisiwa, no wana baba Kisali na Ramaphosa na Tshisekedi, tsidja darkazana, msho kabara ka Japon, Allemagne mbao G7, tsona na Biden, tsona na Macron pia, warikubalia, Union Européenne wakubali, donc urinde, ula Brésil, ula Brésil, ula Hindi, halafu nde rikubaliwa, ukaya gasana ma G20, apvo, iyo ndrongoo nkuu halisi halisi. Uka harumwa G20, apvo ngapvo faida mbili yapvo. Apvo ngapvo faida ya Afrika kamili. Sha pvo hata leo ni Komori, wala ndo harumwa G20, kari nenga ruwatsaha ulongo, wadjo wona kasi wandru ndawo. Kari mba kenda za undje. Ngapvo, Afrika ngedjo gagner, les pays africains tsena ngwadjo gagner. Je veux dire qu'Allemagne, rika ufanya hadisi iyo, yaka zentsi zidjo djo collaborer na une G20, en attendant Afrique idjo kanta système yahe G20. Donc, ila faida nkuu yahe Komori, yahe Afrika, akanu pia wawakubali, ka Afrika ngiyo na zinshida, ngiyo ne mali, ya ukale winu, watsibaki waka ma colonisés, hau waka ma inférieurs. Sha nge lazimu le winu, wa bwele djila hao, wake harumwa mahala ze décisions zelengwao, hauka maudu, basi marché handani ngedjo ka Afrika. Hau maudu ka uri l'Union Afrika, le gashi latru, raha ridja huza pvondze, ngadjo te ridjihulize sisi. Yapvo mndru djo ya pvondze hadja ufanya hazi hunu, kana ufanya hazi, ambe ngurenge zile dahu za Europe, hau Asie, udjo totenda hazi harumwa Afrika randzi. Donc, upande wa, alhamdulillah, étape inu Afrika rielewana, ka colonisation politique ipviri, yapvo apvaha na mettre fin à la colonisation économique, yo nde mana zile kafu, banga upande uwo, ngudjana waswili kamwe penzi, ngafikiri kazi ni masuala. Conseil de sécurité. Conseil de sécurité. Ewa, Conseil de sécurité, ngasondziani. Ah, hata wananyasi wa Marekani wakubali. Amna djaula shinda wa confirmer wananyao, so wa Marekani wakubali, ukaniso, adonja harumwa Conseil de sécurité, wandja wao wa mambo mtuke mdjorenge place inu en février, yashinde yawane nkodo yo hata umwaha 2024, rinjia harumwa Conseil de sécurité, na wote no kamji, akana sawa ngwao membre indri. Membre observateur. Membre observateur. Sanga wala ma permanents watsanu wakukana droit de veto. Iyo ndiyo ritsahao, ke karinjia rike ma permanents, rike na droit de veto, ena mna le wa Marekani, wabula Israeli warau hitswa, Mndru atsodjo subuti twa résolution ngwadjo fanya veto, pvaturike hapvo djo ka haini ndrongoo itsodjo fanya Afrika ngadjo ziya, apvo kazina mdjadjano. Naam. Je poursuis nawe, avant de nous revoir. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kamal Said, journaliste en page. Kwanza ni kuwe, kaya, ukuru ya kampanyi inu, ngapvo quelques irrégularités ikao ziconstatewa, contrairement neze dispositions za code électoral, notamment présence ya ze véhicules de l'État, présence yahe ma ministres harumwa ze meeting za CRC. Ikao dispositions hama ndizo kazidja prévoir, donc au contraire, le code électoral. Tsikandza nidjuwe, holiho ndawe, yengo ngodjibudje, esa pvili tsikandza nindjiye harumwa le swala lidjiriyo Mwali, ika ngasungwao, riono Shabahani na actuel gouverneur Fazul, ikao wadénoncéo irrégularités zinu wizo wizo, yakaya wakaubidiwa djene ze liste zahe ma MPV, tsido walazimu, tsido wazipveha harumwa ze bureau de vote, itsongeza hata pvwafanya altercation baina hawo ne force de l'ordre. Yengo ngodjibudje harumwa le question ilo. Ela raru, en 2016, on est année de l'énergie. 2017, année des infrastructures. Année 2019, développement ya secteur des hôtels. Kandza urambiye en termes ya chiffres, ze l'hôtel ikao ziwahwa en 2018, en 2019 plutôt, hata uhundra pvanu. Salim. Ok. Merci, baba. Monsieur le Président, certains de vos adversaires décrient le comportement de la CENI. Le candidat que vous êtes, est-ce qu'il est satisfait de la CENI et comprend ou pas les critiques de l'opposition ? Assalamu alaikum. Mi Ora Ibrahim Ahmada, harumwa société ambao Ngamazo Fort, tamam. Swala langu sana nusise, wafanyisha mahadisi yahusu msomo, ame syndicat na waziri wa msomo. Wahadisi ama atanapvaha, eshe wale wana mahadisi yakatsuona, owa wanazioni, surtout waheze collège neze lycée wa, ya msomo. E mahadisi yanu yafanya nunadje. Sasa tsina tsikana msema na raisi. Yeze koti ngoni ku rassurer dje, e mara ya Komori, kazi kutsifanyishiha, ye mkao wa bidi, ule haki ya likiwazo. Ni Abbas Mwinyi Mshangama, ORTC. Monsieur le Président, yo ndziro eka mndru wala kati pvakaya hawa ndziro ya utuzi, hwende huroha wandru wamba hari ufanya kudeta huledjeza. Hwende ushindana weno wandru uhundru Mwenyezi Mungu akudjaiya umu. Baada wahundra, hwende mwandru wafanya hama kutsi harumwa entsi inu. Yende hata ze voti zibidi zidja tsena hwende, ndawe no wananyaho mshindana, huhundru mara ya pvili. Hurudi hwende wawe huledjeza. Hwamba narende rafanye namna indrwadji. Hwende huhundru iyo mara ya raru. Yapvo ngarende wao kazi anzima zaho, zo fali kigogo, zo waswili yo pvahanu, waanzimia, Mwenyezi Mungu haudjaiya, haina namna iyo Mwenyezi Mungu nazibariki, hata hanu. Eba eka hwende hapvasa, hurudi huvotewa e mara inu. Eba ngwanzimio namna hindri, ha wakati ikao, mndru nguono ka, we mndru wa fali ka, ukaheni wandzao, Mwenyezi Mungu yo ukusudia ziwaswili. Sha e maendeleo, ani ngendo hamba pvya, ukanga kumaendeleo, bo ngwahipvendza, sha ngayendo hamba pvya. Yeba e makati yanu, ngoni ko faliki wa Komori faliki hindri neka huru utsagulwa, en 2024, udjo utatuza e maendeleo yende, sha utsibaki udo ishiliya, mana si wanaho ngarona hama, udo ishiliya wala wandru wa lizoeze, namna mondziani, no mondziani, itsonge maendeleo, kadja tatuha. Eba ngore ngwandzima hindri ni safara inu, e maendeleo yadje yatatuhe, yaende sawa, ne ze anzima nkuu wazirenga zashinda zawaswili. Marahaba kwezi. Asante, marahaba menshi. Apvo question handani yahe irrégularité constatée bahi Premier ministre, unda harumwa voti, apvo kaudjuwe suala. Ministre kadjadjiba tsende harumwa undjili. Par contre, ndo leta kunde mi nawe, eze moyens de l'État. Eti lazimu zirumiwa, unda viyo, udjo constater na porter plainte. Voilà. Ye suala he congé, yadja kaufanya débat juzi. Kama mtu kaudja kamdjayi. Pare congé, esprit he congé, ndo ukaya, mtsirenge ze moyens de l'État, huzirumia harumwa campagne. Ila nde esprit he congé. Effectivement, upande huu, wana constat wao, izo kweli, ngarisomao, sha mi ngamdjo mettre à l'épreuve quiconque. Eka leo inu harumwa campagne rifanya we mapesa, rengwe magari, hau rengwe ze avion, rende harumwa zili kamundu tambi ukaya, e mapesa yarengwa harumwa daula. Upande huu ngamfikiri ukaya, ngapvo wandru udja wandru fanye audit, upande huu tsi donner des instructions fermes, ya uka mdru atsifanye mzaha. Hata mieux, mieux ngamwambioni. Ye ma ministre, basi wadja wakautsanga harumwa campagne, mdru arenge mshahara hahe, ne mbadru wahe wadja wakautsanga harumwa campagne yende. Ye ma ministre wa wontsi pia, tsi mdru apvemba. Donc, upande huu ngamuraswile, ya uka leo inu, ministre kadjazilwa tsende harumwa campagne. Nde mana mi namba ukaya baha ze meeting nazidjo fanywa pvo djioni. Ilo wakati ula, mdru adjende hazini hata 14 heures, 16 heures, ahuru hazini. Sha eka meeting ifanywa pvo tasi, ngwaipvendza, apvo ngwadjula meeting kwa namba rwaye hazi, idja lazimu ifanywe. Inu affaire ze MBV, inu Fazuli na Shabani. Apvo, udjidji, Fazuli hakana iza maha 20 Mwali, wadje ntsi djwa leo mna fanya constat yo hindri. Ze kweli ndizo ndo ukaya, wahantsi wa texte, wanu ngwatsungo vurana, ngapvo ko mndru ngushinda alo raha yadja fanya ze ndrongoo za lazimu. Hauri ya uka leo nudunge ndzia lazimu waswili kutsuidunga huréclamer kadja udja. Mbapvo yo wa makinishoni, ukaya ze structure zahantsiwa. Na pvo ngamdjo harumwa suala he CENI, zahantsiwa wafanya ze voti izo, e communauté internationale, kwa Marekani wadja pvanu juzi, warandishia wakaupvesha marahaba, he miza ndrongoo zifanyao ili ya lazimu. E mdru djo dja mwambiani uka e CENI, hau CEI, hau kadha kadha, wafanya ndrongoo tso ndiyo unambeka, era mbie ye texte ya violé wanu wandru wao. Ya design MBV, ngaipvendza, ngapvo texte zahantsi, MBV wao. Eka leo ngamna twiste ye texte, apvo djakiyo. Eka leo inu hadja, ngwandzo wandru wafanye ndrongoo zinu sha nwe texte, upande uka mtaka taka. Inu amba uka de concertation, niwona na uka de zindji, responsable wa CENI uka yapvo, ngapvo wandru wa opposition, ngapvo wandru wa société civile ko uka yapvo, e suala iko constaté wa yapvo, ndo uka ngapvo wandru wakana yezi, ndizo namba pvanu, waonese miaka ufonctionner, haluwa na texte zatsubadiliwa sha ndizo, ngwandzo leo udje zibadiliwe. Badi pvanu ka ngwandzo zibadiliwa, mndru namba kabula, rifanya dialogue. Raha ridjafanya ye mkontsi wa 2018. Rifanya mkontsi wa 2018, rikausa ze constitution, udite na rifanya dialogue. Rikaenda harumwa ze voti, riparo wandru wadja harumwa dialogue. Nde mndru adja, uya djambe uka e texte zahantsi CENI, na rizibadili, rishiya ribadili. Nge atsuhudja, adjo kabadili, rikadjadja. Hwamba udje kudjadja, rende rifanye hazi, e texte zahantsi, nge leo kangarudjo ndziani, udje uliziye, na udja kapvo katsaka fanya ndrongoo. Ani wandru wambao, nudjo nswamihi, sha mndru nambe ukaya, ye CENI wa violé texte fulani. Upande mdjo rege mana hangu. Sha e CENI ngwadjakiri, e CENI ngwa répondre, ça pas répondre. Yo nde question iliyo. E mivrano iliyo, yo ndrongoo normal. Eka nde ma MBV, nde ma CEI, ceci, CENI. Mivrano ngiyo sha, ngapvo texte zahantsiwa, ukola ni mazi appliquewa. Eka katsonga za appliquewa, apvo nguzibadili. Wezibadili wakati nguwa ukati zibadiliwa. Kwa wakati unga zobadiliwa. Wakati kwa uta mkazi zobadiliwa. Donc, yo nde problème idjipozewo, donc, mtsishangaze, ukale wenu, eka Fazuli na Shabani wa contesté, izo ndrongoo zakao kato wakaya. Nge mana tsu contesté, kato wenu, wadja ma contesté. Kapvatsi mba preuve upande. Upande wahe, e CENI na voti dji. Ngapvo critiques za CENI, sha alhamdulillah. Mana wendeso, wa appliquer loi hazamba, haini mfumo wona nani ma partenaires wahatru, hatuka wa ma observateurs pvanu, Union Africaine, OIF, SADC wadje, haina wakati otsoonana waonesa ka e texte za zinu lazima zi appliquer. Upande huu, eka ngapvo critique, ngiyo compréhensible, est-ce que ngiyo justifié? Kama ndrongoo zo ndo compréhensible, mndru helewa. Sha katsi justifié, ba ike helewa, sha lazima pvake justification. Justification yo ka texte. Apvo hadisa arrêté, idja décret, idja loi, idja ordonnance, be kutunga wandru nda hamba zingwe. Upande wahe, e suala he syndicat ne grève, donc, effectivement, wandru wavurana ndrongoo, tsambia ministre wa hadisi, ukaya, mkatwelewa, juzi ndo rahezo mshahara. Ani, non seulement ngwalipvao hanu wezi, sha rahezo mshahara, harumwa ma fonctionnaires wontsi. Baada uheziwa wadja, e mafundi, harumwa ndzo endisao yangalipvwa. Rwaeleza. Kapvana fonction publique, tsi la nyi hanyishe. Eka riheze hanyu, e mahakimu wadja mwandzo waheze wadjo hara, wadjo kubali. E madocteur wa mwandzo waheze wadjo hara, wadjo kubali. E mafinanciers wadjo hatoka. Na rendelee, djeri kentsi, wadjo kaukana séminaire, harumwa éducation nationale, djeri kentsi, rangalie, djeri kentsi. Hata tsi undru na proposition zahe ma diplomate, ha? Uka mshahara uko tu watoshe misafa wafanyao, izo ndo ngalo wakati wazangalizo tsi pia. Hakale ngo à l'éducation, sha maudu kodoro hando ke mala mabwaji. Donc, rwaeleza, yinu ndrongoo pvoko ngiyo compréhensible, sha namringwa kata ukantsi ni hadisi. Donc, wahadisi hata wendelea juzi, ndo namna harumwa presse, ukarwa tuka mdjia, bo ndjadjwa katsa uka ndjia, na warenge décision za mwake syndicat wakubali, na za uhamba wadjadja, qui dit vrai, qui dit faux, mtsidjua, sha, mek, wandjia wadjadjia. Shema fungu. Ha? Ashangwa tena. Ashangwa tena. Bon, ye muhimu ndo kaye syndicat wao watowa texte kawandjiao. Nanga iyo nde hadisi nkuu ndziro lono wontsi djuvani. Ndo ka Mngu tso hamba katsurenda, zila kazirenda. Ka mndru hamba mndru renda. Maba ngamfanyao grève, ngamdjaso hamvu mdjiye. Na pvo ngapvo wandru wendji walio apvo walio chômage wadjo andza warenge hazi ya hanyu. Ngaridjafanya mzaha ukana mndru hetru nge wandru wadji yo haki ya hanyu. Sha pvanu rikentsi rihadisi. Wanazioni wasomao wao tsi wahe sirikali. O wanazioni wao wa Komori pia hata mafundi wafanyao ze grève. Ngwaona wana hao wafanyao wasomao. Wenge apvo kwana wadjasoma, yo hasara hatru sontsi pia. Wenge mbuna djalekeza kwadja razifanyiha, sha i appel nofanya mbi kwa ngasi tayari kentsi hadisi, sha iyo hadisi pvoko ngasi ne séminaire, wenge ifanywa mwaha unu, ngeke u inclure apvo. Nikari hadisi yapvo, apvo lazima rambe ma diplomate, rambe ma juge, ma juriste, rahema ma financier, sha zifanye ndzima ndzima, ne mbatsu djaza mbandani. Leo wanu ma financier ndo rilipvao, ngeka leo riheza mafundi, ma financier kwadjaheziwa, nge kuka ulipvanu. Uke, yonu ngwa lazima ngaliwa harumwa fonction publique kamili, sha iyo esu ala hayo, awe djabu ya hawo, nda nambao entrepreneuriat. Ka leo inu, mwana mkomori, yatsauwe, nde yabuwe hazi ya hahe, no yatsende ho biro. Eka heli waka harumwa hazi kudjo djina dhwamana, kudjo unda mapesa mendji no biro, afuke kesu ala iyo, ngedjo fise hambani, kena ukaya mada ilidjo hunu, ngapvo ntsi zindji, mwisha wana parisa grève, na hauka leo inu ne mndru ndo nafanya na peme wa, afanya hazi ha unde baindu yahe, wafanya hazi wafanya, wanda dans le privé, apvo pvanu kabisa. Donc, tsidjwa ndani waraswile, ka. Ye séminaire ndo rifanya. Sa tsi one UNESCO, one UNICEF wadjo warisaidie, nafanye constat, ne mndru adje ambe constat, rangalie, rule shawiri, sha ketsu lazimu, ye problème ya msomo, ye problème, aka, kapvatsi maendeleo, kadjo shinda endeleo, ka kapvatsi msomo, na apvo msomo ni mashababi. Apvo ngapvo msomo, sha ngapvo no wana. Apvo izo ndrongoo mbili. Faida mbili, ndo msomo, no wana uka wana wake occupé, sha tsi baki waka ma chômage, wadja wari ngwado manipulé, waifanya ndrongoo izo ndizo. Upande wahe, ye suala mziswa yapvo yahe, wonge namba izo kandambe, ukenga mdjo ha 2029 au tsina uroha izo kandambe yapvo. Namgura swiri. Wakati rafanya consulat 2000, 2001, c'est le candidat tsivotewa. Basi 2006, tsihundru pression zindji. Amandeli wamba, pvanu hambisa ndrongoo tso zinu. Ngeka uroha nga ushirika ado continuer. Amba, yo shili hangu. Tsina ushinda ni wahe Komori hambisha. Emba pvinafanya, mtsohundra ze pvanu wandisa. wazee watrendea pvanu, waka harumwa bombe nari, le couteau sur la gorge. Sha quand même, wasindi wafanya mba mlongo. Izo rafanya zo continuer université ila. Sha pvaka l'école yaka ufanya DTS, 1, 2 années. Pvala mi ntsoka wendjeza. Mngele omno amba kangu konta dja fanye pia ngudje handani. Mtamba ka en 2006 na rohe, zo kweli 4 ans ba inter, sha lazima renge anshi ma ukaya kafanya u 4 ans na zifanya, si roho. Mwanama hadja harenge 2006, ende habadili, hafanya 5 ans, au lieu ya 4 ans. Sha hafanya 5 ans bahi, na 5 ans tsena yo kena utosha. Ah. Donc, hadja, la mundu wozi ndina, hausikitifu, razandisa za tuendelea. Donc, ye suala wamba uyapvo, ye suala muhimu. Donc, yapvo ngamumlongozo ni pia ni mlo pvanu. Uka, uwo mndru amba continuité de l'État. Ngudjo kasubutu ambe kama ndo afanye ntsi hahe tse umndru mwendza ndrabo. Haka mahala pvaka wandru waka urenga ezi ha nvu, wabaki maha mengo mine, kwenda tsudo fanya ndrongo pia. Ye mahala walo fa umume mfo ambe katsudo fanya pia. Sha daula mndru fanya hantsi pvahanu, wasa wadja warenge zo wafanya wendelee. Yawe dili nkuu ulo niyo. Lukale uri mtayarisheni, mndru kaurega ziplasi. Mwelewa, haini mba hindru ifanyiwao, ha faida he ntsi, université, ye lapitali, ze ndzia, zila zifanyiwa ha faida he ntsi. Na ikale mndru andisa ndzia, hudja timize andisa. Andisiwa. Eka mndru endza ipvuha, hudi uilekeze. Baba yafanya ola kadja djifanyia. Ah. Wengele wonga 2018. Rifanye débat iyo. Ka, 5 ans iyo ba inter. Ah. Parona ndo wadja kandza wadja investisse wo. Ah. Wadja wamba kama ndo wadja fanye pour aboro ndishudiani. Halafu wende wabale projet wadja nambi. Ile ika 2005, ika Farantsa. Amba ukaya, haliwo ndo kawo 2006. Kama ndo kawo ha basi, ngamdo za kama jamaa. Ye étude yahe projet, yo renga maha miraru. Boro ho mahani. E ili rassuré uke udjo djambo kudjo kubali projet nudo. Wende sawa. Yongele yinu kana mwingina 5 ans na 10 ans. Yapvo udjo shinda afanye étude yahe projet. Yandise projet. Na we faida heze 5 ans, 10 ans. Yoka eka ufanya 5 ans. Hwandisa ndrongo, hwambiwa Komori ka ngamdjo ntimizi zinu na mnike ye uaminifu waho. Eka hunika ba unizo wafanya. Eka kutsina wafanya, bo kwatsu amini, kwadjo towa tsi mdrwadji. Ah, e faida inu karikera mandat renouvelable, inu mndru katsuwa he Komori, wandisa projet, akale wo inu, suala uziswa yapvo. Ya uka mndru ndo adjafanya loteli. Basi eka hatowa mapesa adjafanya loteli, pvale ufanya maha 10, maha 20 ngandji fonda pvale. Donc, yapvo katadjo dja handise loteli, ngandzo arike rassuré. Ka eke gouvernement liro, hapvo wadja nyindrwadji, wadjo helela izo rafanya. Yo nde amba continuité de l'État, yo nde mana pvo kolewo inu, mkana subuta beka ngu baki atimiza, sadisa, ze dua rombao, ze dua rombao, tsi mabani pvanu kafanya. 750 kilomètres za route, za nyumeni na rapide, ze dua rombao, nuka, wadjo udja wa continuer izo rafanya, sha ko mdjo subuta beka, udjo sila fanya, pvamba singa mbaki kweli iyo. Hususa tino luba kinu maha benki. Ah, ubaki udja kutwishiya, kutsuone, udjo kafanya mke nuka. Mke, namdjitayarishe, Mwenyezi Mungu adjaaliye, mke na information, surtout mke na inu patriotisme, nationalisme, ha ntsi yahanyu, ndje mlegezo mana mdjendese, iyo ndo ufahari wahatru, izo nde ze dua rombao, Mwenyezi Mungu adjaaliye, ziwaswili kamwe benki. Inu yahe Union Africaine, effectivement, ngapvo problème mbili, ya handani ndo ka Afrique du Nord, hako djashiliana, ndo ka ule place. Ah, Maroc na Algérie, mwatsungo vurana. Donc, tsi hadisi na Ramaphosa, tsi hadisi na Sisi, tsi hadisi na maraisi wendji. Na mnadjo kafanya sha tsi convaincre, wake mdru wa, wake ntsi irenge. Aka e tournante inu iliyo, mweshele wasitira ke tournante. Harumwa présidence africaine yo kana tournante. Yapvo ka idjaga idja Afrique du Nord. Yapvo ngapvo hypothèse mbili. Ndo ka nrenouveler mandat, mi ntsi tayari. Ya pvili ndo ka irohe Afrique du Nord nde Afrique australe. Sha apvo wanu wake mambo antécédent. Ani apvo ila règle ra hantsi ngari imenyao. Apvo ka ndo harumwa msadjadja. Emana convaincre za wana maka haraka, ri appliquer règle inu, watsi antécédent. Eka nge yoka ubadile na rishiliane, harumwa conférence, ukaba hayinu, ye présidence ya Union Africaine nge yoka taratibu fulani. Sha iyo ra ihatsi, lazima fanye hata ritimizi. Sha wakati roho kamwa djaaliya, shilo shiliana, ka ubrarike place, ka wamyo kana place, ka u porte-parole wahe présidence, wahe bureau. Ka wamyo kana voix. Effectivement, wezo nandisa, harumwa Union Africaine, e udjo kawo, ngamdjo ka conseil wahe, Djeli Macky Sall ndo conseiller wangu, Gilbert Wasudi Ritimizi, ulo juzi rakaenda, rakaenda ulo Russie, ha? Macky Sall yakao, mi naka comme président, waka wala wasaya, sa Macky Sall hadja en tant que porte-parole wahe bureau, akera kamwe na ye président Sairati, omwaha dunga wala ngo ko porte-parole wahe bureau ila, ngo mwaha dunga donc, ya ba mdjo kana place ya kanga benze, apvo zo ra Tanzania, harumwa Africaine, amdjo kana ye possibilité ka umdru yapvo, ni mconseiller, Mwenyezi Mungu ajalie shile waswi. Naam. Basi, mon cher. Ben, on continue, mtsi muharaka. Ben, kamina bundjile wandjo, ne, Joseph. Suala mbili basi. Marahaba, monsieur le candidat. Vous êtes candidat. Sha, au début du mois de décembre, au début du mois de décembre, on toshelewa wa mvu ye président de section électorale, vous limogez, vous mettez fin yahe position yahe, ou madame Armia. Ye présidence kedja communiqué, kedjamba eza tsongwa, ema concurrent waho, ema adversaire waho, wambo kaya, c'est pas normal kaya candidat enda umahele, ya hundre fursa iyo ya ubadili ye mndru ndjuko dja yazi juger, ya valider les élections. Autre réaction après. Alors, Ibnu, la gazette. Ibnu Muhammad. Mimi tsika handza niuzise upande wahe ze états généraux yahe presse. Hapva kedjafanyishiha napvo, uri nkamia dikado zindji harumwa le suala ilo. Tsi bahi tsena tsidjo handza nipase garantie yahe ye armée ne presse, haswa wakati wa maandamano, Monsieur le Président, ngodjo kaya toujours, wandru usukumulwa, wandru uboha. C'est-à-dire que, wandru kwatsubulwa wafanye hazi hawo e namna yastahiki, hau intimidewa, ne zasaya. E namnadje, Monsieur le Président, heli waonese ukaya e maraiya, e namna wadjo fanya, namna wadjo pveha ho mahakama, e namnadje tsena udjo wonso ne jeshi, wambiye ukaya heli udjo fanya nayi, haswa ne jeshi, ne baladi na hatwari. Haswa ne presse, pvahe no hombe ze hukuma zistahiki. Marahaba. Asante. Amwe swala ya ndani. Eka wenda uzise uka est-ce que ele moja zila idungwe ka juridique, réglementaire, au kija dungu. Uka idungwe ka réglementaire, ngo kanda wa. Sha la toute vérité n'est pas bonne à dire, oui, tout ça va. Sha kadja mbe swali ya tulo hazini, ala kadja mbe ha mashuhuli na tulo hazini. Sha hafanya ndrongoo, ola mndru aka membre wahe Cour suprême, ndjadjo subuti nifanye ndrongoo zahe Cour suprême, matsina kale Cour suprême, wamba ukaya enzi ya ilasi. Onge ni zadjiri pvala, hafanya haki ya lazima, yaka ulazimu, wafanyile sanction ila, na mi ngamwambioni, amdru karati, nda uwa korongoa waha, nul n'est au-dessus de la loi. Amona regret mtsogo sakali sambi hafungwa. Kadja undehe swali, kadja undehe fanya mawaidha. Sarkozy nge harumwa contrôle judiciaire de baba. Na président Brésil yaka président, yaka président hata hatolwa hadja nge président. Oyo président Afrique du Sud bahe. Ola Zuma nge yapvo. Pvanu kapvatsi mndru ulo au-dessus de la loi. Basi yapvo, hayina mndru, baike nge harumwa ye mahakama, baike nge harumwa Cour suprême, lazima respecte. Eka kadja respecte, lazima sanctionne. Pvanga upande wontsi, pvanga makinishe, ukaya ze ndrongoo zidungu, ye namna ya lazimu, epvo nge leo inu ze critique lazima zifanyihe, sha kapvadjaka violation yahe cadre réglementaire, harumwa ke mndru ola atolwa harumwa ze hazi za lazimu, nyi ngamdjuao zadjiri, sha mi ntsutombe harumwa piège, wandru mtano tari. Inu yahe ma journaliste. Ndapviyo, très sincèrement, nza bakalo zindji. Ukaya ngandzo amini muma journaliste, mamfanya hazi ya risque. Mfanya hazi ya risque. Risque nkuu ndrongoo. Sha mwana wa bahara, makaya ye presse, le quatrième pouvoir. Na izo kweli. Pvala ngapvo pouvoir exécutif, ngapvo législatif, ngapvo judiciaire. Parce que presse, ile nde quatrième aka, izo zo ndraru, kazina udjwa henda pvatsi nde presse. Pouvoir exécutif kina udjo enda pvatsina presse, législatif kina udjo enda pvatsina presse, et justice kina udjo enda pvatsina presse. Mwono umangaliho, hata pvadjo djiri ndrongoo ye procureur nda ukorenge presse atrende harongowa. Ono ndo ndrongoo no makala harumwa ni président. Procureur de la République nde ukorongowa harenge zo bada hazi. Ngele ma journaliste ngamfanyao hazi kuu. Nge ngamumkonseyeni, husonda Mkomori, ngamlao. Mezi kudjala djena ze taratibu za ukali wenu muhundre ze haki zanyu za lazimu. Asha ngamwonao zadjiri hunu. Yendo asombao, yendo ashiyao, yendo atunga watowa. Bon, ngasina déficit nkuu, oshinda leo nuri financer presse, na woyo nge urifanyao, ye presse ishinde izi accompagner. Hau positive ezifanywao, wa critique ezisofanyiwa. Shana zinu ngurasuye na mshukuriye ba mwono Barikani, mwono pia zurema ma journaliste. Maka kapvatsi monopole ya Komori. Eka usindwa, usindwa na monopole Komori. Amona wala pia ngamrenga u risque, ngamwishaza djiri Palestine. Na ndjena zi mfukare wa ula wa hafa. Na huku djatumbwa sasa kutwenda pvanu kumminga mwashukuriyo. Na wone courage yao. Kale we journaliste wone mwana nyende pvanu haulawa, sha hubire ole wewe. Arima mfanya nungo ha conviction. Tsi sawa ni wafanya kwa mwandzo mba hino. Hakika le mwandzo nde pvanu toka erwa ayi ke djorengwa, pvala ngo amini sha kutunda hamba hino. Mbeke zulu ya kema militaire mwa msindi hapa izo pia, kamakini, pvanu ufanya za ufanya, no zitsikaye, sha mba hibenza keya, idaruwa mabuskula dibala, abo tsila nyiba, sha muna kaba civil bala, wakosi liwa, kondwe ba, ye hatwari ya djiri juzi, ayi kufanya kando juzi. Donc, lazima, katore ngazi mesure, tsimwambia Belu na Fakri, warenge ze mesure za ka ema militaire wahatru, wasomwa, wankiwa ze mzara ni wafanye, watsingia harumwa ze piège zila, wanufanya ndrongoo itso ndiyo. Kaila wiyo, ngedjo ritaabisha, surtout ntsi ya Makomori, singa soma shengo, akanga mwana wonzi yabo, kabatsubira mfumo, rahabo dja ulambwa hafa, assassinat, bombe zitulwa pvanu, sha omfumo bila utotowa, kaza batse. Kuna kazi za djini, baika tsongo bake wata, hayo kadha kutwala, kadha, kadha, kadha. Na bara djini maha kado kume mahala, wandru wazitowa. Ngo pande uwo, tsitwaza instruction, armée force de l'ordre, kabla wafanya hazi yao, sha, mnafanya hadhar, na leo inu, washinde wagérer ze bousculades izo, watsindo kama victime, sio pande wanyu wa journaliste, très sincèrement, na izo na babanu, izo, vous êtes des professionnels, mdjitoleya, e hazi yahanyu, amdo kaya, kamtsunda, e shilingana, unilisi mfanyao, sha ngamwamini, yo devoir ya kala, rimsécuriseni, rudi rimsaidieni, mwendelee mazazini, abo pande mega mshukuriyo, na alhamdulillah, e campagne nge birao, wandru pia ngwa birao, me presse, upande wa alhamdulillah, SNPA, marahaba mendji. Kapvatsi leo inu, opposant ndo baka, ka abuka djamba ndje ORTC, hauka dja bulari watwani, sho pande ngwa mfanyo hazi, nda cadre ya démocratie, madjala isi continue, tuna lwa sene kambo bengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, abo hata yabo ngarikaza ukifu i conférence de presse, marahaba mendji ho. Kitu hanyu, abo ngadjo bana conseiller Nike, voilà, Nike Fatia. فاتحة، أن الله يحفظنا وينصرنا وإلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله بابنا، تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف هاء عين صاد كفايتنا، حاميم عين سين قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسؤول علينا، وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يفتن علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.